Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, paglinig sa sentro kang Naga, 4 na aldaw matapos ang bagyong uwan, nagpapadagos. Second PNR Railway Safety Summit ng mga estudyante ang partisipantes ginibo sa siyudad kang Naga, ngunya na aldaw. 5 persona na envuelto sa illegal na droga sa siyudad kang Naga, arestado sa drug by bust operation. Bilang kang barangay na may supply ng kuryente halis sa kaso Recodos, aramon sa saidang power monitoring report. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Ja Mike Angeles. 4 na aldaw matapos ang bagyong uwan. Padagos pa ang paglinig kan lokal na gobyerno kang Naga sa basura Sindalnak na nagtaga sa tinampo. Natapos naman si paghatod din ayuda sa mga nag-ebakwar. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sibot pa ang mga ahensya kan lokal na gobyerno kan Naga sa pagpapakarahay kan mga winalat kan bagyong uwan. Saro na dyan iyo ang mga basura sa mga tinampo asin kaharungan. Kung kaya nagpapadagos ang pagdinig kan mga personahe kan Solid Waste Management Office, katuwa ang Bureau of Fire Protection sa pagbaguna sa kasentruhan ka syudad, kaibanan ng ibang volunteer groups. Alpog man ang resulta kan dalnak na dipisil mahali sa tinampo, apwera pa ini kan basurang dapat mahakot tulos. Gabos na. May bagong protocols ang DSWD. Itong DSWD food packs, para lang siya sa mga nag-evacuate. Iniyo, rule iniyo pag di man grabe si tama sa tuya. Like ngayon yan, while makusog-kusog si bagyo, si damage di man grabe. So piglilimit lang siya sa nag-evacuate. Dahil ang gustong mangyari kang gobyerno, ma-incentivize ang tao na pag may sakuna, nag-evacuate. Part yan kang preemptive evacuation. Pagabos kaya may food pack, dawa si kaipuhan mag-evacuate, tatagas ang payo, habo mag-evacuate. Kaya ngunyan, talaga ma-stricto na sinag-evacuate lang, iyo ang may food pack. Mientras tanto, naihatod naman ang gabos na family food pack sa mga nag-evacuate kan bagyong uwan. Ang bagong protocol sa pagtaon ng mga family food packs na dapat si mga nag-evacuate sa naa makakaresibinin ayuda halit sa gobyerno. Ang kagayunan kaini, apwera sa ayuda na makukuha, siguradong makakalikay sa disgrasya ang mga nag-evacuate na yaon sa flood-prone areas. Ang problema talaga niyan, basura. Nawaraan na si gabus na tubig, nagkaigwa ng assessment. Nagkaigwa ng several assessments. Halimbawa, ang pinaka-primerong assessment, nag-work talaga si pagpararilinig. Pwede man palan na di na magpaparapatrabaho, mga rilinig lang, dakulaon na maray na bagay. Kadakol pang basura, dahil sa hiling ko because of the floods, nagpararilinig sa harong. So bako siya si normal na basura. Pero ngunyan kadako sa to nagpasubli, halimbawa kasuod mga 13 trucks si nag-iiko sa to sa ka garo 5 na payloader. Di mangyari kinakaya. Paminsan inagihan nga, maluwas na naman yung basura. Daw asigitang pakiulan na iruluwas na gabus. Ang iba kaya na late paglinig. So pakaagi kang basurero, maluwas gira siyang basura. So ngunyan, I think 13 ulit na trucks ang maikot. Hanggang Banggi kami. Hanggang Banggi nag-iirikot. Pagbabanggi, tinatabangan kita kan BFP, kan Chinpotong, sa Naga White. Magwaswas ng mga tinamputa, si Dalnak. Pero di kaya siya nagtatapos in one go. So igwa kitang pig-assign ng mga teams na sige lang ikot sa Naga. Igwa na kayong mga rota si mga trucks, pero nagsaspot lang ng mga basura. Padagos ang paghiro kan LGU Naga para masigurong 100% balik normal na ang dalagan asin sitwasyon kan syudad pagkatapos kan paghagupit kan bagyong uwan. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang barata, hinagad ni Naga City Mayor Leni Robredo sa Recodos na i-post nila sa indang Facebook page ang update sa ginigibon nidang restoration para maaraman kan mga residentes ang kamugtakan kan sa indang mga barangay kung taano tahas tangon yan mayo pang supply ng kuryente. Sa huring update kay Mayor Robredo kan Recodos, may anong na barangay ang may dako na danyos kung kaya mahahaloyan pang mapailawan alagad ginigibo man ang gabos para masiguro na maging 100% energized na ang syudad ning Naga. Kansarong Banggi 45, ang promise niya kasuod ma na
i-energize na gabus except 6 barangays dahil iyo pa ang may problema. Di pa ako update ko niyan kung anong percentage. Kadakol ang pinailaw Subanggi. So I am hoping siguro kung iguanang 80% iguana. 80 to 90%. Sinabi niya lang itong anom na barangay na gulpi ang problema. So it will take a while. Sabi ko lang sana pinopost lang nindo para aram kang mga barangay kung ano si problema sa inla. Nagbisita kasud manghapon sa opisina ni Mayor Leni Robredo si Department of Energy Secretary Sharon Garin. Kabali sa napag-ulayan iyo si mitatabang kan Department of Energy sa syudad ning Naga. Pinaghiling man ni Mayor Robredo as in Energy Secretary Garin ang kamugtakan kan supply ng kuryente sa syudad kung sa hindi man tulos maibabalik sa natatadang lugar na mayo pang supply ng kuryente huli sa sinapong danyos kaini. Nag-offer si Secretary Garin, baka ngayon may kaipuhan ka sa ibang mga departments, pwede man ngayon ako ang messenger. So sinabi ko man sa iya, sabi ko si DSWD, okay naman dahil may direct contact ako kay RD. Sabi ko, ang disud, nagdigdi na si RD. Sabi ko sa iya, itong mga nature-based solution sa flooding. Sabi ko, day pa ako mayor, nag-submit na ako sa DepDem, sa NEDA. Pero sabi ko, day pa kabali. Sabi ko, sana iyo ang mamadali. Dahil dito kaya kang city on its own. Kaya puhanta talaga si national government. Halimbawa, paglaag ni mga detention ponds, paglaag ni mga cisterns. Sabi ko, iyo si priority para finally maayos na si Bahasa Naga. Sabi niya, papaabuto niya kay Presidente. Saka kay Secretary Vince. Sa iba pang bareta, inagi na lang sa sarong kanta ang pagmauot na mapailawan na ang mga harong na yaon sa Karangahan, Bagong Bayan, syudad ning Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Trending ngunya sa social media ang post ni Sir Allen Leondanga kan lokal na gobyerno kan Naga matapos na iagi kaini sa sarong kanta ang pakiulay sa Casoreco 2 matapos day mapailawan Subanggi ang Villa Karangahan Subdivision, Naga City. Ni Casoreco 2 sa Karangahan day nakaantos hanggang kaluwag lang ang napailawan kaya magdamlag na naman ang paripayan. Baka pwede naman ikaw mapakiulayan. Hello Casoreco 2, baka pwede mo naman ipadagos. Sarong tumbling na lang yaong ka na sa Karangahan. Magkaiba na sa mapailawan. Nagtao man inining kaugmahan sa mga nakadalan kang nasabing post. Ni Casoreco 2 sa Karangahan day nakaantos hanggang kaluwag lang ang napailawan kaya magdamlag na naman ang paripayan. Baka pwede naman ikaw mapakiulayan. Hello Casoreco 2. Salado kang mga residentes kang Karangahan. Sinabi kaini, napuon kan nawaran ning kuryente ang sa indang lugar, permi na sindang nasa luwas kang harong, nag-i-standby, hulit na mainit asin malamok sa laog. Kung minsan, mag-agang paypayan. Dagdag pa ni Orvin Casilaw, mas amay na subuot sindang nagtuturog ngunyan kumpara kan may kuryente. Bayo po, ano lang. Tatambay sa luwas, tama yung data, gabos bayo. Mainit. Gabos po, saper, pag mayang kuryente. Pag babanggi, ark yan. Sa luwas lang po katarambay. Halos, mainit. Tsaka, malamok. Pag may kuryente, mas amay nga pag mayang kuryente, mayang libangan, mayang, Di baka data, tama yung data talaga. Bar down ang data ko niyan, hindi sa buya. Alagad kong si Nanay Alice Sivalius ang hahaputon, dipisilon sa lado niya na mayong kuryente, urog na may pasyente siyang binabantayan. May grabe ang perwisyo kasi maray ko mayo akong pasyente. Tapos dipisilon mayo pang ang ganyan mapa kaming kuryente. Nanganganaan sa kandila. Bata ang sasamuyang ang ibang neighbor medyo nagreklamo kang generator kaya may generator kami dahil may gamit na nagreklamo maingay. O kaya yun dipisil dapat may kuryente naman kami. Pakiulay kang mga residentes kang Karangahan, nalugod, maibalik na ngunya na aldaw ang kuryente sa saindang lugar. Urog na napailawan naman ang Barangay Kalawag.
Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa samuyang pagbuelta, 5 sospek sa pagpapabakal ng illegal na droga sa syudad ng Naga, arestado si dawang drug by bust operation kasuudmak. Yan asin iba pang bareta digilan sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu setup o settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Magkaibahan yan sa custodial facility kan Pasado alauna immediately pagkaabot ng sultan. Sinabi ni Pedro ang exceptions sa investigation. tayo ang apektado kan Newsbreak! Second PNR Railway Safety Summit pinagibo ka sa bagong aga sa syudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Ang enot na PNR Railway Safety Summit na pinagibukan bulan ng Enero ngunya na taon, mga barangay officials asin residentes ang nagpartisipar. Ngunya na second PNR Railway Summit, mga estudyante naman halis sa probinsya kan Albay asin Camarines Sur ang nagpartisipar para makatawang sa kampanya kan PNR sa pagtulod ng salbadong pagbiyahe asin iwas disgrasya sa riles kan tren. Sa Rosina Maria Alisa Mimay kan San Agustin Standalone Senior High School asin JP de los Reyes kasi Pocot National High School sa nag-atindir ka nasabing seminar. Sigun sa Sainda, importante ang araw kay ni mga seminar para magkaigwan ng kaaraman kung ano ang dapat nilang gibuhon kung masakay sa tren o mabalyo sa riles. Sindaman ang magiging tulay kan PNR na maiharas sa kapwa ninda estudyante ang mga nanood ninda sa Second Railway Safety Summit Campus Edition. For me po, kaya po siya importante kasi para magkaroon tayo ng knowledge kung paano po natin or paano tayo magiging ligtas pag nasa tren or pagsasakay ng tren. Para malaman po natin kung paano tayo magiging safe every time nasasakay tayo ng tren, kung paano yung procedures, yung mga means and kailangan natin gawin, yung mga tama. And para maging ligtas po tayo. After po nito, i-share po namin yung knowledge namin na nag-gather namin dito sa event na to dun sa school namin para magkaroon din po sila ng knowledge and awareness sa safety sa railway. Sa seminar po ito, I would think that I will learn
a whole bunch about railway safety and all about precautions that we must take upon these activities po. I would share, if there is an opportunity for me to share my learnings from this activity, I would take up upon it. Pag during flag ceremony po, I will educate po my fellow students po upon the things that I've learned po from my activity po. Sinabi ni Attorney Celeste Lauta, Assistant General Manager kan PNR, na importante ini sa mga kaakian as in estudyante, lalo na sinda ang maging ambassador kan PNR para idiseminar ang mga tamang gibuhon sa pagbalyo sa riles kan tren as in pagsakay digdi pagkatapos kan pirilian. Kasama po ito sa Railway Safety Program natin. Noong January po, kung naaalala ninyo, you were here, we had the first safety summit. That one involved the community. So, ang topic po natin noon ay Mind on Tracks. It involved government leaders, barangay leaders. So this time po, the second campaign will focus on the campus edition. This will focus the students, the young learners, so that they could also be the ambassadors of PNR na magdadala po ng mensahe ng kaligtasan sa kanilang mga community, sa kanilang mga eskwelahan, sa mga kaklase. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, plano kan Philippine National Railway na madagdagan ang biyahe kan tren hali sa syudad ng Naga pasiring sa Banwaan kan Lupi, Camarines Sur para mas dako na pasahero ang mailo na dinda sa tren. Iniman ang naging pahayag ni Attorney Ces Lauta, Assistant General Manager kan PNR matapos ang pagpuan kan biyahe kan tren sa rutang Lupi-Naga, Naga-Lupi kana Nobyembre 5 ngunya na taon. Medyo konti pa lang po yung ating ridership. Meron po, we are hoping we could increase the number by providing a more frequent na biyahe po sa area. Kasi ngayon po, yung nanggagaling lang po dito, we just extended them to Lupi. Padagos sa mga bareta. Hababa ang kaso nin mga naaaksidente sa riles kan PNR niya na taon, alagad plano kang ahensya ng pakusugon ang sa indang mga safety seminar. Susog kay PNR General Manager Giovanni Miranda. Sa tabang kan seminar urog na kung mga estudyante ang nag-atendir, iyon na mapakusog ang kaaraman kan publiko para makaiwas sa disgrasya sa riles kan tren, maging tao man o bihikulo. The train-related incidents, it did not only reduce yung number na ang mga casualties sa insidente, but it has also lessened yung kumbaga yung mortality, yung pati yung impact sa mga na-aksidente. So prior years, yung mga insidente, halos tignan mo, morbid yung mga na-aksidente talagang pagka may mga nasasagasaan, yung lalo-lalo sa railroad crossing, maraming mga naging insidente ng nababangga, we call that side swiping. Yun ay na-reduce na for this year, hindi pa rin naging zero. To be honest, hindi pa rin naging zero naman. But our goal is to make it zero with this initiative for the coming years. Sana nga next year na maging ganun na. It will be, I think, through our young students, yung mga teachers, especially this second summit natin at yung second year natin sa pagkakandak nitong safety campaign, sana ay mas maging malaking impact dahil alam natin naman maraming nakikinig ngayon sa boses ng mga kabataan. Sa police report, 5 sospek na imbuelta subuot sa pagpapabakal ng illegal na droga sa syudad ng Naga ang naaresto sa magkasuhin anti-illegal drug bypass operation kasudma. Kabali sa naaresto ang sospek na nakadulag sa police operation kan nakalis na bulan ni Hulyo. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Duwang magkasuway na anti-illegal drug bypass operation ang pinagkondusir kasudma kang Naga City Police Office na nagresulta kan pagkakaaresto kang 5 sospek na gabus mga taga-Naga. Tulos sa nadakop ang nasa kategoryang high-value individual, asin duwaman ang newly identified individual. 26 na pidaso ni subuot shabu ang nakumpiskar sa mga sospek. Sa Police Station 3, nakakulong ngunyan ang 3 sospek na naaresto sa Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña, Francia, na sinda alias Maylin, alias Eleheo, asin alias Earl. Tayong nahuli sa illegal drug bypass operation. So ito po ay nangyari sa Sagrada Familia under the
AOR or Area of Responsibility ng Police Station 3. So may 3 po tayong apprehended persons. Ang unang-una po itong si a certain Mylene na considered as high value individual. Nakuanan po ito ng 3, no? Nakuanan po ito ng 5 piraso ng pinaghihinalaang shabu. So ito namang si a certain Earl na nakuanan po ito ng 3 piraso, no? And si Elihio, a certain Elihio, nakuanan po ng 2. So itong si Earl dito ay isang estudyante po. And sa ngayon po, nasa Police Station 3 na ito para sa kanilang inquest proceeding. Mantang sa custodial facility man kan Police Station 6, buminagsak ang 2 suspect na nadakop kasuudma sa Zone 5 Barangay Balatas na sina alias Bonifacio asin alias Uwak na enot ng nakadulag sa mga pulis sa drug by bus operation kang nakalihis na Hulyo 22. Meron naman po tayong another by bus operation. Nangyari po ito sa Barangay Balatas, Naga City. Mga alas 4:30 ng pagkahapon, no? November 12. So may 2 po tayong arrested na suspects, si a certain Bonifacio, isang high value individual din, 43 years old from Barangay Balatas, Naga City. And a certain Christian, 44 years old, isang tricycle driver po at considered din siyang high value individual. Itong sa bypass operation natin sa Balatas na may 2 arrested, ang isa po dito ay si alias Uwak o ito si Christian na 44 years old. Ito po yung nakatakas sa isang bypass operation noon last year this year ba? Nakatakas siya sa Police Station 6 o sa Kararayan. Halat na langon yan kang Naga City Police Office ang resulta hali sa crime laboratory para maisaangat na ang kaso sa mga suspect. Okay, actually yan po ang isa sa inaantay bago po magkaroon ng or mag-proceed sa Fiscal's Office, no? Kailangan may result na yung crime laboratory. Isa yan sa pinaka-requirement during filing of case. Okay, may mga reglementary period or merong time na sinusunod po ang PNP para madala na po sa prosecutor's office. So most probably 48 hours. No? Pero as much as possible dapat maidala na po para in case may mga hahanapin pa po yung fiscal's office ay para mas magiging airtight, masikaso pa po ito. Para sa Jana TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, sa paagi kan search warrant tahali sa RTC 5th Judicial Region Libmanan, Camarines Sur, tulong suspect na taga Del Gallego, Camarines Sur ang naaresto kasubagong maagahon kan Del Gallego Municipal Police Station. Alas 2:55 kan madakop ang 34 years old na tricycle driver na si alias Saddam matapos ining makumpiskara nin 1.5 grams ng subot shabu na may estimated value na 10,200 pesos sa ginibong body search. Apwera digdi, 21 na pidaso paninbala kan caliber 9mm ang kabali sa na-recover kan Del Gallego PNP sa sospek. Nahampang ngunyan ang sospek sa kasong pagbalgar sa RA 9165 as in RA 10591. Pasado alas 3:16 manin-aga kasubaago kan madakop man ang 59 years old na si alias Tata Kid kan ininako na nin 0.3 grams na pinagtutubod ang shabu as in mga drug paraphernalia. Mantang nakadulag man sa mga otoridad si alias Comac kan magkondisir in search warrant operation ang operatiba sa Barangay Poblacion Zone 2 Del Gallego, Camarines Sur kung sa inakaistar ang nasabing sospek. Alagad ang sa indang naabutan iyo si alias Huaming. Nakumpiskar kay alias Huaming ang 1.5 na gramo ng suspected shabu na kinakarkulong nasa 10,920 pesos ang kantidad asing mga drug paraphernalia. Sa ngunya, nakakulong ang mga sospek sa Del Gallego Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, liwat nagluwas kan sa indang power monitoring report ang Camarines Sur Electric Cooperative ngunya na Aldao. Ang banwaan ni Bumbon Camarines Sur na may 8 barangay, may napailawan ng 3 barangay. Sarong barangay naman ang napailawan sa Calabanga, Camarines Sur na may 48 barangay. 6 na barangay naman ang napailawan sa Kanaaman, Camarines Sur na may 24 barangay.
7 barangay naman ang may kuryente sa Magaraw, Camarines Sur na igwang 15 barangay. Siyam ang may ilaw na barangay sa 20 barangay kan Milaor, Camarines Sur. 3 pa lang ang may ilaw sa 25 barangay kan Minilaba, Camarines Sur. 4 na barangay sa 26 na barangay sa Pili, Camarines Sur ang may kuryente. 10 barangay pa lang sa Tinamba, Camarines Sur na may 44 barangay. Mantang 2 barangay na lang sa siyudad ng Naga ang mayo pang kuryente. Asin mayo pang supply ng kuryente ang 21 barangay sa Siruma, Camarines Sur. Maugmang pinag-anunsyo ni City Councilor Elmer Baldemoro na sa 8 taon na sunod-sunod, ang siyudad ng Naga ang liwat naging recipient kan Seal of Child-Friendly Local Governance na pinagtatao kan DILG as in kan Council for the Welfare of Children. Sa pinagibong monitoring and evaluation, nakakauan ang siyudad ng Naga ni 98.13%. Yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingon na i-follow sa aming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming matod din mga baratang garantisado ng iyanot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga barata asin istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Be a tiger today. NCF's the quest. Let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. G ka na ba? Be a tiger today. Ano, morag ka?